Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau mancing jujung, bujuk atau gabus. Gabus yang jenisnya bujuk ya. Tetap sama snakehead, tapi dengan cara yang berbeda. Kita pakai sistem umpan ya, atau orang-orang bilang pakai sistem dasaran ya. Kita umpannya cacing cacing sampah ya. Oke, lanjut, semoga dapat rekaman strike-nya ya.
Wih, kita dapat babon teman-teman. Kita dapat babon. Lihat, wih, babon. Mungkin sekitar 1 kilo ini. Mantap, mantap, mantap. Babon teman-teman. Lumayan lah, tanggung dah. Kilo gak nyampe nih kalinya. 7 ton. Mantap ya, gabus. Bukan bujuk nih, belum dapat target bujuk, kita baru dapat gabus. Lumayan ya. Walaupun kita pakai, tapi ini pakai ini ya, sling, karena bujuk itu kayak apa ya, kayak toman ya, giginya tajam. Tapi kalau gabus hari ini 2 ya, lumayan tadi. Kita selesaikan dulu. Oke, mantap. Salam dari Lampung. Yuk. Ikan bro, kalau di tempat kampungku ya, nggak tahu kalau di sini, tapi kalau di Palembang sana, khususnya di Banyuasin ya, ini namanya ikannya ikan selinca, kayak gurame kecil, tapi bukan gurame. Selinca kalau tempat saya, atau kalau di tempat kalian. Bukan betok ya, kalau betok enak. Oke, mantap. Lanjut. Oke, ini dapat lagi. Kapal hilang. Habis dong. Dapat cakul nggak kerekam.
ikan water cakul main besar sih, 2 jarian. Ayolah, yuk lanjut.